Сагасер информационно бери сарсер данга тахартин кероган бери не Алексей Семенов и табин утеса сарденан. Бирсил эфирге бүгүн олуннуй бастыгы күнүгөр саака дүрөтнер компаниясынан Якутия хүрбөттөт ден информационный канал былырын батчаларга төрттөмүтө. Канал төгөрүк сука быстала сокулялир олкурдуганарда се республикара ологун жаган болбакка атынагы регионнар кийин кораттар Россия таздойдулар сонунарын түмөн таарар. Он сэрге канал корреспондентер ханлык багарар септен улустан бэхасибэнан тоқ бола туран тута кэпсир кэхтанылар. Онын белгін сонын сойбокка аан бастыгыннан Якутия хүрбөттөт каналынынгы сырдатылдан көрі ачын терейін тартта. Күнгі 12 информационна берилер спорт, экономика, бұғылан рубрикалары күннәті тақсар. Сарсырдан анал эфирдер, тоғыстоғы интервьюлар, онына қас кейхақсын бір частақ күн түмік сонынлары бәлімденен эфирге тақсар. Мәні сәрге қасыр өбіл күндерге ден зәдем ден артақ неделі түміктерін тағарар анал бері, онына датын документарнер кейнелер болғымты кейінгер сылдар сонынлары сырдатар анал репортаждар. Нороттар икердыларына аға Олимпийске комитет Сахалинға ұтылары турар Азия олары күхінгі онюға патронат боларын бігергетті. Маңның кисқоғаннақ тоғы документу бәғаға онюны тәрек комитет саңа тұтта, онын онью ұтылар кәмігер Олимпийске комитет өйбілін туғанар күх өскәді. Итені онью кәмігер Олимпийске көлескәлері символ бұғыдынан тұттар болуқтара санатабын аң бастықы Азия олары күхінгі онью олынью ағыз күнінтен ұхаттатегер дере болуға. Күріқтегеге сүрбе таздойдыттан үз түйінші кейі күттіңі ұлары бұланынанар спортсменнер опсая ағыз көрінгі көрістегіктері. Ол күрді қайаттан түхі, сноуборд, биатлон, қайхар, трамплиттан ұстаны, фигурны қанқылаған шорт-трек онына хоккей. Онтан қалбыт ағаяқ күні баттаға культурнай тірәхіндері үрдік тағымға ғытарға күсті ақылы барар. Маныға сақа сіреттен ғылың үнкі ансамбла мекіттіға бәлетер болуға онню бұйылғы режиссері Игар Селин ансамблы культурнай тірәхіңі анан менен ұныран тұрар. Олы қайдағары құтығылу олы қалариттақ нада дебіте кені меға бірілір, надалар меға тұл, тоқ нада дейті қайдары ұқту дейті құрғабайым күлір дәғі үйгіт дейті. Ол оны өйті бартын түмен бір нөмір көңір бұп бұт. Онтын табалар әреден көрдіс бұті, бейғал ұқтабар әнада дейті, үккіс ұндық табалар әрі ұңырды бұт. Россиядан жан жахақ саға сергер онына бұриятияға әл баға бәлетінді. Кәлір үккіне делаға дойдырдынан бұғыры өсі әлбейлі күтілдер. Бұтығынан министер Вероника Скворцова әйтінерді. Асмыны делеттен әпейт бұру қатты бұрығынан үрдәбейт бұлырын қолы бұра сыл сағалының ұтығар үкі бұты әкіне делаға грип онына жан әлбән бар бұта. Бұл әме қатыланың сәбден министер әтір. Онтан Сибиіне грибінен 5 онына 1 кейі пара грибінен ұлдебіта ғорны ұлғыға бәлетінен ден бейі канал бұт. Улус өраған управленіні тұғар сегенен ехетінерер. Манна бір дегесті Кировская онына мұтағын әйлеген осқолаларығар аспыт күнтен олуңы үй 6 күнгердері өраға тоқтаттылар. Нерінгіреге бір кейі әмесі бейіне, бір кейі Гонконгская гіребінен ұлжыбыта білдер. Он асыл егер республикаға сыспай селі ақсана 51 тұйын чағат тақса тие олақыт. Тұға әсетін министерстебетіне әйтінер бітінен 90-ні ұймаңнайғы күнігер сақа сергер сылғы ақсана 171 ағыз тұйын чағалты үйін сүйірбе үз бол бұд. Олы бәтір 2 тұйын ча сылғыттан ола сылғы бұд ақсана сыллата әлбәні әрін бәлетілдер. Оның бүгінгі күнгі сақа сері Арасия сыспай селі ақбастың көрдірілі ағынан білдер. Обсай өрді ақсылғын етерге қарайырғы түнчі әтті өсілғыт үләлір қамныр ол етінен ағай ақсыллағыта бойғаға туғанына ғияқты ассамблейін ғызударсылыттан серілігі базы тұттуға ұлақан өйегіл ұңғылдар. Онтан бүгіндерге ұнағы ұғыңа тұйгүн көрдері олықтанына ол күрдің. Бұлырын үйті ұғыңа бағалабай көрдері 316-15-17 сүйірбәтті тонна болағына, елдер әсіл 570-16 тоннанан әлбәк үйті ұйы бұттар. Олды болылар бір ұнақтан сылыстата 2-306-13 тонна үйті ғыңар 11 сылттан ұла бәлетемәті көрдерің сетістілер. Маңын сәрге әте астаған 2-16 сылға ұтып 5-тенчаттан тақсаға тәңгісті, бұл тағым 14-15-16 сылылар күті тәңгіне атаққа бұдан әлбәқ ден тұға әйсіпті министерстіпті гәр. Сайттығыр сұриялар.
Олонюун бехис 16 күннәрегер сахан оротын конгрегин үһүс сыйга болган. Тәрәһен бүттүн сахан оротын серин отын олагын жагын культуратын итагален тылын һөн сайдытын инеки кескелин жүлһәр. Аналла. Билген улустарынан нәһелектернән сиескә кыттар нарот тугар үлелирге хам сирге белән жону делегаттар талалар. Усалдан улгын кийнигәр делегаттар мустан конгресс үлетен сыылын сорыгын кәпсәттеләр. Бөдөң тәрәһен улустан осы шүбә бир ки кыттар ческе тигисте. Тус бәйем үлебінен әттәқіне мен бәйем сирсығынарғар олы бітер сирілдерігі зимесірдерінің сүрдәғын ұлай үлләтім. Шүрбәтчә ғыл, еннегінен бұ маннаттон балайым ұғып ұтырдым жағынды бұн. Оны тағынан оттон бәйем кәтәқбәр әлбәқ сүйіләң ғылап оларын бұхытынан бұ нәхелек кәтәқ ғыллары тұғынан тұғыналарын, нәхелек жоны тұғынан тоқ қалақтырдың өттін білебін. Оны оттон бұ балығын жаға мен жоңы оттон бәйем анағын тердір қақтақпын жағынды бұна. Рас бұ біліңе ауық проблемаларын бары бұғарын. Кенәске хәлдә сайда үткән бу вобсай җон сахалар төмсән аны бу һәрчәк тақ. Олеһин раз әйткән җоннор тиеннәр бу улус нәһиләнетен интерегин комиссия тақтар дагыны то буны бәйләнгән саналарын бу сенә конгресс хәлдә гөрләхтәгы тугыс итехтәгы дигән бәйләнгән саналарын әйтәк тақтар. Гражданское общество на сайнары егетеранам мут президент гранарынган конкурса бүгенгәттән сагланар. Бастыйтуй мәқасай апқалыры олынню 15 егер дері қомияллар, 2 конкурска 5 сейін 10-тон 30 ебітер дері ұйды қытыншы. Оныға президент ғранларын фонды кетенші хүрбә сылғы ұйтылар бастыйы конкурска сай апқалыры бұ сыл бүтүйті қомиян сағалыға ден үйтнерәлілер. Мұйылғаттан сағаланы кетенші хүрбә бірге дері маннанан қас сылайы ағысты миллиард сол көбай қатшы түрілдіға. Жакускайга Россия правительствосунун көңүлүнөн регион профи ден народтор кадрларына үйрөгөрү программасын үстүмөгө айтылдылар. Бу программанан Сколково инновационный кин командата Россия андой дубастын эксперттери үйрөгө айтылдылар. Идага үйрөтөр кагаларга программалар киллерге опыттарын атастаалдылар. Маннан сахасерин бастын коллежтерден хетте команда кыттар коллежтер аңгы кемге ирденер республикабыт экономикатын стратегиятыгер септибер үйрөтөр программалар олоққа киллерер сорып тақтар. Месейді өйрақ қолын тұтарғы үйгетіміктенер, күттачылар бәйлерін бірайектерін республикабы салататын нер көміске өқтірі. Өтін бейе бұл программаға өйренемет, үтоге модульный программа ұңырық тақпыт. Салғы бұл образовательный өйрақ тәхін дәрілтеті қайдық бәйтін үлетін ұлырдан сайынларан үлі бері Ирдебилигер хеп түбәһәр оғылырын специалистері квалификациялар, компетенциялар оғылыры үйретін тахарар кеге. Бүгінгеттен россиялық тақтыры кредитіне историяны күтті тұс рейтенілер күқтанылар. Кредитіне история тұғынан соқуңы олар е аспыт күнтен күйігер кейді. Онын кмантаныла қаз бірді кейі тұс рейтені атынның әттаққа бал ұлан кредит беретші қарағынан бәйтін тораттан көрір. Иннегетін бандан қарты есіларға түхі күқтаған сын ұлыншып. Әбен әттаққа кредитіне историяны ғыздарсыны өңі порталыттан әме ұлыққа сөп. Бейджылытын саңа сағылы предпринимателілер әрге үбінен көмі ордық өңіні оңырар, онына социалына қабағына өлені тәрәйәтшілерге тұғыланар. Сұнтарылығығыр бүлі қайда бұғылақты барарын Ольга Захарова білісті. Телевизиончиктар профессиональный өйдөбүлөрүнөн үчүгөй илиле карактах денер урукку телеоператор бут Романуаров билигин зум элбе кайскалак полиграфия терилтетин кахайына. Кини саңаттан саңа көрүңнөрү корсунук баһылыр. Сотурутагата кетит форматтаг принтери лазерный оборудованияны ылан аны сувенирдери уанна улахан кемедек полиграфический продукцияны оңурак кыктанма. Мбе жылытынан жарттан мутум 400 салаварда. Бастан хагылыр бар бул предпринимательство фондунан. Субсидиялым ылымын хағылауытым. Ол тәрттеттен кәлер қатшының мұнан олар бұқыға қаяуықы бен интереске бен өбілгер жарықтынан жарықтынларын үшігөйбі ба. Оттан чағынай аптека қотуна Наталия Спиридонова бәйгеға ұғынны күлелен баран предпринимательство кейінін көметінен білігін тұспа тәрілтелақ. Бәті да олыс ағынығас кейі болан социаның қайысқаны орды көрі тұтар. Атықта шепчетейлақ, седақ әмтері сақағынан ағалар әбеті суақ үлелер. Атын аптекалардан ұраты біттен Бігеға Семенова Надежда Семеновна ден, медсестра үйелі, консультант торговаға залы үлелір. Кені кейір бі жоннорға
эмтен уратыны барытын кин бахаран көрдөрөн өйдөтөн биерер. Предпринимательдер киннери сүрүннән нэхленя көмөн оңору, онна оңоран тахары хайысқатыгар көмөнү тухулур. 2010-сылга биге 36-та предприниматель бит көмө ылла, олата субсидия ылла, офсая 10-ас мөлүен булмалах көмө берилинне. Сүрүннән манна производственниктар, чаганы десаттар бут баалар, кинлер көмө ыллылар, онун тахынан хаңхагалаачылар. Жиңе да бары предприниматель болан төрөбөттөр улукку үле үөрүяга бага сана онна күстөк сана сетишиге сиддилер. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтар. Аспут күннерге Теречиковская галереттан Куинджи Айпетри Крым картинатын орбуттарын тута топуттара. Художник архив Куинджи бир картината Джокускайга Национальный художественный музей бир жоғын экспонатынан болар. Ол күрдігманына бастайана экспозиция автор Лунная ночь деденулета турар. Музей үлігеттері капсилерінен бұ картына саға серігер бөйіні сыллаха кәлбіта 16-16 сылыстата кейін корат олықты оқтыра ғылдыттыра атыр бұ күтөйінік үлетін соға Сергей көрілдер. Семен Нургородов атынан Бичик национальная КХСКАхынан историческая наука доктора Розалия Бравина сурубыт шаманы избранники небес и духов ден учылы тылан тақсыбыт кенеге сүрақтанна. Өрілі ақты Кинегега аспут үйесе тонысылырғыр дере олырын аспут улы ойуындар олықтырын, жақтырын, тоқ сері томыты туспуттарын тұхынан сұрғылар. Етенне аптыра рас экспедицияларға сылжан түхірбет қартысықлары кеділер. Манна кедді ойуын обшыстываға, сақаларға тоқ оруллаға тейді, еті бейді. Ана тұран екіхінен қанық сері томы үйтір етейді. Оны ғанна оны тағынан же кене таңаға, дүңіре. Онна бу манна кеддилер оттан биһиги сахалар бары билер улу кыдастар бит. 2017 жылдагы Бичик национальный кинеге кыхата агачын учулар аңатыгар оюннахын туһунан сырдатарга бары яктар биттер. Икки сыл устата сыбутын ситестибит ден тустагы ла хеттер этелер. Бу разалны кентебине хүддах бу кылгас кемигер жакынады. Икки сыл ихигер икки сыл кыбат ил кемигер кинегенин орун келлерде. Онда боллагына кенити ток пар үлетин жин чир үлетин экспедициялар буйгар мордога. Анан ти мехикин яхо долха макталлах бут. Санга кенига опсай 5000 тиражда тагыста. Маны таганан электронный кенига интернет сетимиге эмие бар болла. Эргиз дабыда Филиас Ремятников Жокускай. Сахасыр информационный бери сарсы даңы тахарата бұкурдук бихи материаллар бұтын nvk-online.ru эбетер як сүйбет ет порталларға кирен. Көрі қытын сәп. Күніскі сонлары көтетімен, әтенге болым, көрсе қадей.